E toe faatalofa ma faafeiloai atu tama fanau uma ma taulaga soifua, aemaise i suli ma feoi o lenei afioaga ma lenei Ekalesia Siufaga Falelatai nei. Faapea foi uo ma paaga masani o lo o mafai ona feiloai i luga o lenei alaata faasalalau i so o se tafa o lenei lalolagi, e faapea foi i Samoa. Talofa, talofa lava. Ua toe laga se leo ona ua toe nei o se aga ona faataunuuina lea o le tatou faamoemoe. Tausala online aua le toe faaleleia o le malumalu tapuai o le Atua e pei ona faailoaina atu muamua. A o nisi nei o mea o lo o fesiligia mo le faaooina mai o a outou fesoasoani. Mo le silafia, ia silasila ane i le poster ua uma ona tapenaina mo le faalauiloaina o lenei faamoemoe. Posiva EFKS Siufaga Falelatai i le aso 23 o Tesema 2022 i le 8 i le afiafi. O lenei faamoemoe o le a faia lava i le Hall Manu mai Lagi i Siufaga Falelatai lava. Mo le silafia e fanau ma aiga o lo o i atunuu e mamao ma i latou o lo o i Samoa nei o le a le mafai ona auai mai i lea po, o le a mafai lava ona matamata ane i le itulau a le EFKS Siufaga Falelatai po o luga foi o le YouTube. O le a faasalalau tuusao atu ai e le Loa Pay Global Network Samoa Limited faatasi ai ma numera o le a tuuina atu e mafai ai ona faaoo mai lau fesoasoani i lena lava po. O le Afioga ia Tulalauta Folole Heka i le numera 7749650, 7749650. O le faletua ia Tuvalu Timuia i le numera 7377930, 7377930. Mersica Andrew i le numera 7663330, 7663330. E pule oe i le auala e lafo mai ai lau fesoasoani i le auala e faigofie mo oe, pe lafo sao ane i le matou account i le BSP EFKS Siufaga Falelatai i le numera 200 1365 002, 200 1365 002. O le Samoa Commercial Bank, Sene EFKS Siufaga Falelatai i le numera 100 00 00 092, 100 00 00 092. O la le tusi e sili le manuia o le foai nai lo o le na te talia. O le a lava le mea o le a e tauaaoina, o le a matou matuā taliaina ma le loto e tumu i le agaga o le faafetai, ma ia saga faamanuia tele le Atua i lou aao agalelei. Ia taitai manuia e le Atua lo outou soifua ma so matou ola i lena po filemu, aemaise o le aga atu ina ia maua se Kerisimasi manuia i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le a tatou fesootai lava pe afai e i ai nisi fesili i luga o le upega tafailagi ua faailoa atu. Soifua ma ia manuia. Malo, malo. Alo foi ia, po o le paia foi ma le mamalu o le tatou afioaga, aemaise lava le tatou Ekalesia EFKS i nei Siufaga. I se mafai ona toe saunoa lau susuga i le mafuaaga o lenei tusigaigoa ia po o lenei foi fundraising e toe faamanatu, masalo ua uma ona faamanatu muamua, ae manaia o nisi foi e le i maua pe o le a tonu le mafuaaga o lenei fundraising po o lenei foi sailiga seleni a le tatou Ekalesia lau susuga. Faafetai mo le faafesili. O se fesili taua mo le silafia ma ia malamalama e i latou uma aemaise lava o sui ma feoi o lenei Ekalesia o lo o nopiai i atunuu e mamao. ia aemaise foi o Samoa nei. O luga o le matou line muamua, o lo o pueina atu ai a matou ata o vaega o lenei malumalu ua toe fia faaleleia. Muamua, e fia faaleleia a matou moli mo le silafia ina ua ato le matou falesa ina ua toe faalelei apa na tutulu, na iloa ai e tele se faaletonu o lo o i uaea o moli. Muamua o le tele o uaea lea e i ai e soo ia uaea. Lona lua, o uaea palaka o lo o faaaoga e alu ai uaea moli, a o nisi uaea moli o lo o faaaoga e alu ai palaka. Ia, ua tatau ona faalelei ia vaega ina ne i tupu se faalavelave tele, ia ona toe tigaina foi lea e toe fai se isi malumalu fou. Lua o le matou pa lea i fafo na ua faailoa atu i le vilo muamua, ia ua leaga faia lava le pa. Mo le silafia, ua toulu uma pa ia i tafatafa o le falesa. Ia aemaise o le faaleagaina o meatotino o le falesa, ia e le gata ina soli mai e tagata, ia a o taifau se i tulou, ia ua fai ma latou taaga autafa ma luma o le malumalu tapuai. Ia ma le matou vaega mulimuli e fia faalelei, e le gata o matou nofoa, o le falesa ua le aoga, ia ae toe fia vali atoa le matou malumalu tapuai. O nai mea ia, ia ua matou manatu e faatino ai lenei sailiga tupe, ia ina ia maua ai se fesoasoani e toe faaleleia ai vaega ia. O upu lava ua masani ai, e le ma le mativa. A o le loto fuatia ifo e lelei mo le faatinoina o le feau ma le galuega a le Atua, ia, ua ala ai ona matou tagi i le auala lea, maua sina fesoasoani e toe faalelei ai nai vaega ia. Malo, malo saunoa lau susuga faafeagaiga. O lea lava ua manino mai lea tulaga. Ia, ae toe, se toe fesili atu lava, masalo e i ai nisi lea o fia iloa le taimi e amata ai le tatou faamoemoe, ia, po o le a foi le taimi e maea ai. Faafetai. O le faaiuga lenei o le tausaga e tausaga taitasi e oo atu i le taimi lea ua, ia, e ta le 8 e le i pogisa. O le ala lea o le manatu foi o lenei Ekalesia, ia, manaia le tuu i le 8, ia, e ta ane le 10, ia, ua maea ma ua uma. Ina ia vave le taimi foi lele e faaaoga ai, ia, ua tele o tatou i lenei vaitau, ia, pe fiafia seiloga e pogisa, ia ona faatoa omai lea faatino se faamoemoe. Ae a faatino o la e lava, ia, pei e matamumuli. Ae pei o le mea lena ua tuu ai i le 8 i le afiafi, ia, e faatino e amata ai lenei faamoemoe. Ia, a o lenei foi faamoemoe o le a tuusao atu lava i luga o upega tafailagi, ia, pei ona fitaituga i ai le kamupani a le Loa Pay, ia, fesoasoani malosi mo lenei faamoemoe. Malo, o lenei faamoemoe, ia, manatua lea foi e tele lava le avanoa e malaga mai ai latou e le i tonu lava i inei i Samoa. E tusi sao lava latou suafa i i ma foai foi le seleni. E a le tulaga i le fofoga taumafa, e i ai se faamalositino i le afiafi ia, mo i latou foi o le a susu mai? Faafetai mo le faafesili. O le natura lava lea o tatou, a leai se lava, e le fiafia e sau. Ua uma ona tapena e le Ekalesia mea uma, aemaise lava o i inei i Samoa, ia, e tusa foi ma matou tusi valaaulia o lea o le a faasavali, ia, ina ia afio mai ma tala mai aao, ia, maua le taitai, maua foi le ipufaipoto, ia, maua le vaimalu, ia, maua foi ma le siva ma le faamalositino mo lea afiafi, ia, aua le fofoga taumafa o le tatou Ekalesia ma le paia o le tatou atunuu, ia, o le a mafai ona lava mai, ia, mo lea faamoemoe taua o lenei Ekalesia. Malo, faafetai. Ia, o lea foi ua tatala lava le taimi lenei. Aua o lea ua avatu le tatou account, numera o le telefoni. Afai loa lava ua mu le loto o le tagata latou pe i ai nisi mea e fia faalavelave pe fia alu i ai ae le i oo i le aso lea, amata loa, aemaise lava i latou la i fafo, ia faasau loa le latou seleni i lenei taimi. O lo o avanoa le taimi lenei. Faafetai. O le mea tonu lava lena na manaomia ai le tatou live lenei, ina ia avatu o tatou numera aemaise o tatou account. O le faamoemoe lenei, ua uma ona ave a matou account i le faataitaiga o le Western Union, ia o le Pacific Easy Money, o lala uma ai ua uma ona ave i ai matou account nei. A faapea e faigata ia i latou i fafo ona send sao mai le tupe i matou accounts nei, ia ona lafo mai lea i lala ia, o le galuega la a lala ia, e send e latou i totonu o matou tusitupe. O le matou talitonuga, aua ne i i ai se isi o matou e alu e tala se tupe. Ae ia alu sao le tupe i totonu o banks nei, ona matou o lea e siaki tusitupe, ia o lea ua i ai. Ae ia faamaumau uma suafa ma igoa uma o i latou o e o le a fesoasoani mai. Pe $1 pe $2 e lafo mai fea ma fea, a ia matou mautinoa ina ia mafai ona toe ave le matou faasalalauga, ia ae faafetai ai foi le lima foai o nai tagata, ia o i latou o e o le a alolofa mai i lenei faamoemoe. Malo, masalo ua le toe i ai se isi au fesili, ia ae tuu atu lenei avanoa i lau susuga i le faafeagaiga pe toe i ai se mea ua galo foi, ia e toe faailoa mai, faamolemole lava. Faafetai. Ia, mo le i latou uma o e o lo o faafofoga ma silasila mai ma maimoa mai atunuu e mamao, ia, o lea ua tatala tatou tusitupe. O lea foi ua tatala tatou faletupe e send mai ai, o le a lava le, ma pau lava le mea matou te fia manaomia, ia, o le vili mai e ta'u mai lau foai, ia, ma le fale o lo o lafo mai ai, ia, ona matou fetagofi lea e faamaumau, ia, ma siaki e matou i totonu o matou tusitupe. Matou te fia maua uma lo outou aofoa, ia, mo le taimi mulimuli e avatu ai le se matou lai, ia, e avatu ai le agaga o le faafetai tele, ia, i lo outou maau ma le milumilusia o le a foai mo lea po. Faamanuia tele le Atua i lou maau ma lau foai. Faamanuia foi le Atua i feau ma galuega. Tofa soifua.